Khovela mun ming thang zual chanchin tetle ma zong kan tar lang don ani Jordan lui chanchin Jordan lui hi Bible lama chon ein ziak nual maya hriachen le zul nan tle man soi bel taila Jordan lui hi Jordan River Jordan ti te in an ko mai thina helui hi kilometer zakni somnga pakhat laia thui luangin West Asia mania det sia aluang lutani alui thanglam chu Israel le Palestine border ni Jordan lui le ramvel hi Bible khovel mun lang nempol takania thutlung luya po voi za somsari panga laia langa thutlung thara chuan voi som panga alang thungani Jordan lui hi harmon tlanga tanga det si thlenga luang ani Jordan lui hian Judaism le Christian sakhuwa po mun poimo tak mai changa Israel ten ramti man pan khan he mun en kal tlangani Isu po kha baptist tu Johana khan he luya vekian a baptist pokani Jolnei Eliza le Elisa po khan he lui hi an kanani ka chupaka Elisa na shrilangin Syrian general Naaman po kha he lui nge ya hian in himin aphar alo tamtani kha Jordan lui khovel lui sangrang zinga lui luana niam berania tuifinria zola tanga te in tuifinria zol ain fit sangkha zathum som pani lain he lui hi aniam zokani chubaka Christian Jews le Muslim te mun poimonia achan chu he mun hi heng sakhuwa pathum te history a mun thiang lim ani tlat mai ni kum sangkha zakwa somruk pali khan Israel ho chon pumping station an buna chu chon Galilee lui tangin National Water Carrier lui ala peng tapoka kum sangkha zakwa somruk pali khan Jordan hovin tui kong an siama Jordan lui peng Yarmouk River tangin Esgor kanala an la peng vele bokani Syria ho po in reservoirs lian tak an siama Yarmouk lui an la peng ve tapokani Environmentalist ho phai chuan chutia Jordan lui an ti tanglam vak mai chuan nimle ranungte anghong na salea an hriat awangin Israel Jordan le Syria ramte chu andem le mai ni helui zasom sari tanga zasom kuwa chu mishing manatana anlak pena wangin lui tuipo atlem ta hle maya enga wangta hian det si tui huwa achan na satak thina wangin chu mai baka industry lamin tuya chi han lak na sallama tui an la peng na sa hlea chu wangchon Jordan luya hian tui alo tlem pha ta hle ni amai ro chu Jordan lui chon nuai mar toplam Galilee lui le Yarmouk River in Finalai vel chu baptisma channa mun ani thinangin humhal ania kumsang di pasari khan Friends of the Earth Middle East chuan Jordan lui chu khovel mun poimo le humhal big endangered ecological site zazinga alo puang to bokani Jordan received water from Israel since kumsang hasako somko palia Israeli Jordanian peace treaty matang khan Jordan ramin Israel tangin phalna haneita pipeline mangin Galilee lui atang tui an latani Jordan River hi Galilee lui kalplangin aluanga Delsia aluang lutani Jordan lui dung mun tamzok kilometer zathum som ni chu marlama Israel le Jordan ramin anin ria simlama chuan West Bank le Jordan ramten anin ri le bokani Halhuya te chon River Jordan is deep and wide ti ni ma se tuna chon ani tame ulo niange tuna hian river ai ma in creek ang tama sok hial ome tunma ang lo takin tuna chuan chorolin meter som leka zaw ni in meter ni leka thu kalo ni tani iso hun lai tanga kumzabi som ni vel thleng khan thasi ka piang in tuilian alo om fo to thin bokani Atlantic Road hi kilometer riat point pathuma thui ania Kanti road somruk palia section pakhat ani Archipelago 8 le Averroy More of Ramsdal Norway te atantlang phei ani Norway Sea Hastavika Peninsula avapo bokani he kong hi Carvagon Averroy khuale Vevajin Ada kho inkar mania Hirkar te neu tam na mun tantlanga siamania akar lak zom tu tan leite donia chung lezinga larber chu store standard bridge ani helai mun vel hi atira tak chuan kumzabi somni vel khan real kongatana siam rotna halom to thina ma se an thul lea
anu kum sang kha zakwa som sari chau khan kong siam tum na mumol taka ro man ani le a August ni khat sang kha zakwa som riat pathuma kong chu an siam tan ta ni kong an siam lai hian European windstorm san ti mai thipui na takin voi song pani lai anoi vak nge nge ni an siam zo nu July ni sari sang kha zakwa som riat pakua an hong ta ni he kong siam nan hian Norwegian Kron magtaduai za som ni pani lai central ani bok he kong hi cultural heritage site atan ngun takin en kolania National Tourist Route yasoi ani bok Norwegian Directorate for Cultural Heritage Sun Cultural Heritage atan December sang ni pakwa khan a en koltani kong zaw zong chu fit som ni pakhat lai ania akala ka hian bridge po pariat lai om nge ni resting place pali le viewpoints sa om zo boka tourist sa sang dining fishing le scuba diving resort te om bokani chu wangson kong na mai lo tak hovel ram dang atanga lo em ania mun lunglen thak tak le eng thol hok hok theina mun po ani nge na rinom kum sang ni pakwa pe ka chuan Norway rama mun lo ber pakwana ani patha hialani me thla tanga August la chung ringot po in mi nuai ni chuang in an tlo manani chubaka he kong hi Norwegian construction industry chuan kumsang ni panga khan Norwegian construction of the century tin title an hlanta hialani balancing kalam hi ban anga ding ut mai nia nge taksi na ding tlatani basalt stek nin Canada rama Nova Scotia Digby Tivertobom le Central Grove inkar ommani North Mountain hi Southern Nova Scotia Jurassic period hun laya tlangkang omthina mun hania Mount Ross tlang dunga sang lai berani helai leilung le tlang hi kum magtaduai zan hi pakhat lai upato nin tholeitik basalt satang in siamania he basalt si Bay of Fundy hnoilama in chi lut nin East of Barborough Five Island thlengin a inzar phar phaizut mai ni North Mountain pangbul vela hian lungkhisat le ke kak khokrok tak atle phei tur maya pesticide lai khan heng lungchung basalt hian vur halodanga tuna hian Nova Scotia Peninsula tlanglama Annapolis Valley asiam tani Balancing Rock Trail hi mun pangai thing hmun atangin kilometer nia in pha phei ania ani in taka chuan helai lung ke le khitur te hi North Mountain hom chunga ommania heng lungchang te hian St Mary's Bay le Bay of Fundy Shula khampang asiam tlar phei ta zui mai ni North Mountain hi classic basalt atanga in siamania chu achangin volcanic rock ri tak ponia hetiang lungte hi an pianzia amak thei hle thina achang phei chon ban ang tak te ni thina anhu kum tama vein thile tuiten an eiral vele mai thina ni mase henglai vel cheng te chuan thon thu anga soin sanghaman tu te chuan lungpui te hi an phi oka ti tluk an tum thina ni ma sen hlo chama lungpui chu acheson ei lo ti an hreta thina ni an ti ni